Nama gue Rizky, biasa dipanggil Ambon, teman-teman. Katanya gue mirip Muhammad Ali, tapi ya udahlah, teman-teman lah. Gue ini seorang barista, tukang kopi. Gue kerja di daerah Sudirman semuanya. Gue pernah kedatangan customer, Bang. Dia bilang, "Bang, beli kopi dong." "Oh, boleh kah, kopi apa?" Kata dia, "Kopi apa aja, yang penting rasanya mantep." Kopi apaan ya rasanya mantep? Gue bikinin, Bang, terbaik gue. "Kak, ini kopinya." Langsung dicobain depan muka gue. "Bang, maaf nih, Bang, ini kopi gak ada mantep-mantepnya nih." Gue cuma bisa jawab, "Iya, kopinya biasa aja, sayanya nih yang mantep." Ya emang gue mantep bagaimana? Ya biarin orang gue mantep. Gue juga sebagai barista tuh fashion penting banget, teman-teman. Pakaian tuh penting. Karena gue harus keren, gue kerja di daerah Sudirman, Jakarta. Wadaw, cakep. Cuman Bang, kalau orang sekarang Jakarta pada mahal-mahal banget. Pakaian, sepatu, segala macam. Kalau orang dulu mah kan apa aja dipakai. Mau murah, mau mahal, cuma batu cincinnya, Bang, astagfirullahaladzim, gede-gede banget. Gue ngeliat engkong-engkong tangan kiri jalannya sampai begini nih, terus berat banget itu kata gue batu cincin. Segitunya lu fashion. Alhamdulillahnya, teman-teman, hari ini gue pakai baju putih dari Faski. Coba gue pakai baju kuning. Lu sebel ngeliat gue ya kan? Udah mana hitam pakai baju kuning, mirip nyam-nyam gue. Udah hitam baju kuning, mirip nyam-nyam gue, Bang. Gue pernah iseng pakai baju warna-warni kerja. Gue pakai baju warna-warni, bawah hitam, atas merah ya kan, topi kuning. Diceletukin sama cewek, "Tuh siapa sih cowok kayak wajik?" Gue tahu wajik warna-warni kan, cuma dalamnya hitam kan, Bang. Males gue. Gue juga pernah kedatangan customer, Bang. "Bang, saya mau pesan kopi, cuman atasnya digambarin ya." Orang Jakarta banget. "Cuma kasih gambar saya yang lucu-lucu, saya pengen upload di Instagram." Gue gambarin tuh yang lucu-lucu, gue gambar Panca Atis kan. Nah, Panca Atis kan lucu. Panca Atis lucu. Iya kan? Gue kasih tuh, "Nih Kak kopinya," langsung diacak-acak. "Apaan sih, Mas, orang lucuan komeng?" Ya iya. Kalau gitu dari awal gue gambar komeng. Salah, gue bilang di mata gue Panca Atis lucu deh. Apalagi story WhatsAppnya buat yang nge-save. Serius, serius. Udah lama lah, teman-teman, jadi barista segala macam, fashion kudu penting. Apalagi nih orang Betawi, teman-teman, di rumahnya tuh kalau mau lebaran itu wajib ada lidah kucing sama nastar. Besok mau lebaran haji, ibu gue tuh males beli nastar, yang penting bikin. "Ki, bantuin Mama bikin nastar dong, itu adonan ada di belakang, tolong dibulet-buletin." Oke. Gue bulet-buletin 15 menit, ibu gue berdatang lagi. "Udah selesai?" "Alhamdulillah mah udah selesai." Ibu gue kayak, "Apaan adonan 3 kilo jadi 3? Gue bikin nastar satu gede-gede banget, biarin nanasnya nanas utuh dalamnya. Biarin makan nanas utuh udah." Kata ibu gua, "Nggak ada nastar segede-gede gitu." "Ada apa? Nastar. Gede-gede tuh nastar, biarin." Soalnya gue bikin buat ke rumah nenek gua, Bang. Gue bikin buat ke rumah nenek gua, sedangkan nenek gua itu pikunan. Dia inget sama cucu yang dia sayang-sayang doang. Kalau yang disayang dia inget tuh, dia ngasih duit segala macam. Dia nama gue mah pelupa. Iya, gak pernah inget sama gue. Gue pernah baru datang nih ke rumah, set, nenek gue lari mau meluk, "Bang Pitung." "Bukan, bukan, gue bukan Pitung. Bukan, lama bener lu, zaman siapa itu? Ini cucu lu Rizky Ambon, lu lupa gimana sih itu? Rizky Ambon tentang Pitung. Lupa, Bang, nenek gue beneran dah. Kacau bener. Bahkan teman-teman, gue setiap gue kerja nih, kalau misalnya gue berangkat telat dikit, gue males sarapan. Karena di Jakarta jam 8 gorengan udah pada alot-alot banget. Gak percaya, iya kan? Iya kan, Bang? Gorengan alot-alot bener. Gue pernah makan risol, gua gigit, gua tarik, gua ngikut tuh. Males banget. Isinya pohon karet apa tuh risol ya? Kesel banget tuh. Risol isinya begitu ya. Najis. Bahkan Jakarta itu alhamdulillah, teman-teman, udah bebas segala macam. Kita bisa damai gara-gara apa? Gara-gara pedagang. Di Jakarta ada soto Makassar, padahal di Jakarta. Di Jakarta ada sate Madura. Bahkan gue pernah ke Jakarta lihat tukang papeda yang dagang orang Jawa. Papeda dari mana, teman-teman? Papua, bener. Cuma ini dagang orang Jawa. Gue tanya kan, "Bang, papeda berapa, Bang?" "2000, Mas." Orang Jawa. Gue bilang kan, "Mas, gimana sih kok dagang papeda tapi Abang orang Jawa?" Dia panik terus. "2000, gak usah diganti namanya. Lu orang Jawa, gak usah maksa, gak usah diganti." Bangun, terima kasih, teman-teman. Rizky Ambon. Tapi lu Jakarta juga apa emang asli Ambon sih sebenarnya? Ah, Ibu Rawa belum, Bapak Jawa. Tetangga Ambon, Bang, ada. Wadaw, lah nakal juga malu. Seorang barista, barista tuh bikin kopi.